Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım, ürmetli musulmanlar! Bugünki vaazımızda dinimizde aslında olmayıp, amma halqın içinde var olğan adetler, hurafeler aqqında söz yürsetecekmiz inşallah. Alla Teala insannı yarattı, oña bu dünyada doğru yoldan yaşaması içün bir SMS yolladı, öyle dep aytayıq. Qulum, seni yarattım, seni boş bıraqmadım, saña Quran-ı Kerim yolladım, bu seniñ yolbaşçıñdır. Dep Alla Teala bizge bir instruktsiya dep aytayıq, bir konstitutsiya yollağandır. İnsanlar buña köre yaşasınlar ve buña köre doğru bir yolnı tapıp, insanca yaşasınlar dep bizge yollağandır. Tarih içinde insanlıq farqlı-farqlı merhalelerden, farqlı-farqlı derecelerden, olaylardan keçkendir. Cenktir, sürgünliktir, qan töküvidir, bir talay, bir talay sıqıntılarından keçkendir insanlıq. Ve ale daa bugüngecek bütün bu menfiy şeyler olıp devam etmektedir. İşte, aslında dinde olmağan şeyler dedik ya, bu bid'at ve hurafelerdir. Diniñ aslında temelinde yoq, amma bizler bunı yapamız. Bunı bir ibadet, bir din olıp tüşünip yapamız. Ne içün bunlar ola? İnsanlıq Allah'ın dininden uzaqlaştığı vaqıt, o diniy saada bir boşluq oluşır, bir boşluq meydanı olur. O meydan da illâ ki bir şeyniñ tolması kerektir. O meydan boş qalmaydı iç bir vaqıt. O meydannı insanlar illâ ki bir şeynen tolduralar. A doğru şeylernen, a yañlış şeylernen. Amma illâ ki o meydan tolmaq kerek. İşte insanlıq Allah'ın bizge yollağan dininden uzaqlaşqancek, O meydan boş qala ve o meydanda asıl olmağan, hayatta aslı-astarı olmağan şeylernen toldurıla. Peyğamberimizniñ bir sözü bar, Quranda ayettir bu, Men bugün siziñ içün dinni tamamladım, dey. Alla Teala Quran-ı Kerimde bunı ayta. Yani, Peyğamberimiz de veda hutbesinde ne ayta? Men sizge eki şey qaldıram. Birincisi, Quran, Allah'ın kitabı, ve ekinciden de menim sünnetim, dey Peyğamberimiz. Soñ vaazında, soñ hutbesinde, ölüminden ögne. Demek ki, bular bizim eki dane qaynağımızdır, çoqrağımızdır, bilgi alğanımız çoqraq. Biz bulardan beslenmek kerekmiz. Peyğamberimiz bir hadisinde dey, Kim yahşı bir şey, yahşı bir adet ortağa çıqarsa, İnsanlar onı yaptığı müddetçe, o yahşı bir adetni, yahşı bir şeyni ortağa qoyğan adam alğan sevabı qadar, yani o insanlar alğan o sevabnı qadar, o icat etken insan da o sevapnı alır. Yani, meselâ, adam bir köpür qurğandır. İnsanlarnıñ hızmetine bunı bergendir. İnsanlar onı qullanğan müddetçe, meselâ, yol kite, O yoldan insanlar keçip-keçip bir talay qaza olğandır, insanlar ölgendir. Amma insan bir köpür yaptıra, insanlarnıñ hizmetine, insanlarnıñ yahşılığına, insanlar ölmesin, insanlar qolay-qolay keçsinler. O zaman insanlar onı qullanğanı müddetçe o icat etken insan da onıñ sevabını alır ve onıñ sevabından bir şey eksilmez. Ve kim de dey, yaramay bir şey ortağa qoyar ise, meselâ, insan bir Bir bar qurğandır. İçkinen, şarapnen, aramlıqnen tolu bir müessese açqandır. İnsanlar onı qullandığı müddetçe, onı ortağa çıqarğan adam da onıñ günahını alacaqtır. Kesin, onı aytqan Peyğamberimizdir. Bizler şunı deymiz. Bizler musulmanmız ve Allahu Taalânıñ bizge yollağan dinni yaşamaq kerekmiz. Ortağa çıqqan, bizim bazılarnıñ ortağa çıqarğan yaramay şeylerni, dinde olmağan şeylerni, aslı astarı olmağan şeylerni din qabul etip, onı yaşamamız yañlıştır. Bunıñ bir günahı vardır. Bunı epimiz bilmek kerekmiz. Allah Teala Quran-ı Kerimde ne dey? Kehf suresiniñ 104-nci ayetinde. Bular, dey, yahşı şeyler yapqanlarını tüşüngenleri alda, dünyada onı, olarnıñ oğraşları, yani yapqan ğayretleri, areketleri boşqa ketken insanlardır bular, dey. İnsan men doğru yapam dep tüşüne, amma aslında onıñ areketleri, yaptıqları, o oğraşısı boş. Ne içün? Çünki dinimizge ve Allahnıñ kitabına ve Peyğamberimizniñ sünnetine dayanmadan bir iş yapa. Alla Teala doğru yolnı kösterdigi taqdirde başqa bir yolğa köre devam ete. Ve Peyğamberimizniñ kene bir hadisinde aytıla, Sözlerniñ eñ hayırlısı Allah'ın kitabı, Qurandır. Yollarnıñ da eñ hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ yoludır. İşlerniñ eñ yaramayı soñundan ortağa çıqarılğan bidatlardır. Er bidat delâlettir, sapıqlıqtır, dey Peyğamberimiz. Dinde yoq, daa soñki zamanlarda ortağa çıqqan bir bidat, hurafe, aslı astarı yoq, dinnen hiç bir alâqası, bir bağı yoqtır. Meselâ, azizlerge barıp, o yerde bez bağlamaq, ondan bir şeyler ümüt etmek, bular hurafedir. Bular hurafe. Bunnen, bunıñ dinnen iç bir bağı yoqtır. Qurban kesmek elâldır, güzeldir. Qurban demek Allahqa yaqlaşmaqtır demek, qarube fiilinden kele. Amma azizlerge barıp, o yerden bir yardım beklemek bidattır, hurafedir. Hurafe. Dinnen bir bağı yoq. Cenazeni bizler ötkizemiz epimiz. Çoqusı zaman cenazelerge qoşulamız. Cenazelerde bizler şunı da köremiz, evge qaytqandan soñ, taziyege baramız ya epimiz, qapınıñ ögünde bizni beklegen meşrepenen, suvnen beklegenler bar, elleriñizni yuvuñız, ondan soñ duağa kiriñiz dep. Ne eken, ellerini birer-birer yuvmaq kerek eken. Ne içün? Qartlar öyle aytqan. E, ne içün öyle aytqanlar? Soradıñmı peki? Yoq, soramadım, amma öyle ayttılar, öyle yapmaq kerek ekensiñiz. Şimdi, musulman adam kimdir? Musulman adam aqıllı bir insandır. Her şeyniñ manasını, sebebini sorap, bir işni doğru yapmaq içün onıñ temelini ögrenmek kerek olğan bir insandır. E, bilmey. Ne içün? Birisi aytqan. A ne içün aytqanını da bilmey, sebebini de bilmey, bir şeyni bilmey, amma oña inana. Böyle bir añlayış, böyle bir din añlayışı olmaz. Alla Teala bizge bunı Quranda da ayta. Sizge birisi bir haber ketirgende, dey, o haberni. Araştırıñız, doğrumı, yañlışmı, dinge uyamı, uymaymı, nasıl bir haberdir, oñı başta bir araştırıñız, sorap baqıñız. Ondan soñ qabul etiñiz ki, doğru olsun. Amma bizler hiç soramayıp, şey etmeyip, araştırmayıp qabul etemiz ve bular da ondan soñ bizge, bizim ögümizge çıqa, günah olıp çıqa. Meselâ, köz mıncağı, boyuncağı taqmaq. Baqın, bu şeylerni belki qabul etmek biraz zor olur halqımızın tarafından, amma işin kerçek tarafını añlatmaq kerektir. İşin kerçek tarafını bizler añlatmaq mecburmız. Köz mıncağı Allahtan başqa bir şeyge inanmaq kibi bir şey olıp çıqa. Neticede, belki birinci vaqıtlarda insan başqa bir niyetnen onı taqa köksüne, amma zaman içinde onıñ bir inanç, onıñ bir añlayış bir ortağa çıqa. Bu da yañlış ola. Allahtan başqa kimsege bizler yalvaramamız. Yalvarışımız da yañlıştır. Biz er kün Fatiha suresini oquymız, doğrumı? Allahım, tek Saña yalvaramız ve yalıñız Senden yardım bekleymiz, dep, künde qaç kere dua etemiz. Meselâ, boynumızğa asqanımız dua, epimizin bilgen şey. Dua degenimiz, aslında onıñ arapçası musqadır, musqa. Onıñ balalarğa boynuna asılmasında problema yoq. Problema yoq. Ne içün? Çünki bala oqumağa, yazmağa bilmey. Özüni qorçalamağa olmay. Cinden, şeytandan, er türlü yaramaylıqlardan özüni qorçalayamay. Onıñ içün sahabeler zamanında alliqha degen bir ifadeler bar, yani onı üstüne asıñız. Yani o musqa degenimiz, o dua degenimiz, bizim halqımıznıñ içinde olğan şeylerni asıñız. Balalarğa mümkündir, amma büyük bir insanğa duanı taşımanıñ belli bir manada keregi yoq. Ne içün? Çünki musulman adam öyle de büyük olğanda Namazı, qılğan namazı, onıñ tutqan orazası, onıñ vergen sadaqası, onıñ yapqan ibadeti, her şeyi onı ne yapa? O, yaramaylıqlardan, cinlerden, şeytanlardan öyle de qorçalaydır. O, onıñ içün bir qalqandır. Onıñ içün bir şittir. Onıñ içün ne qadar doğru olıp olmağanını sizge aytam ve sizlernen paylaşam, onıñ esabını, onıñ doğrulılıq, doğrulıq payını sizler endi tüşünip tapıñız. Yani küçük balaçıqlar özüni qorçalamay, qorçalap olmay. Dua oqup, namaz qılıp olmay. Onıñ içün, amma olarnı da devamlı raatsız etken, Raatsız etken küçler bar, onıñ içün biz olarnıñ boynuna asqanımızda Allahnıñ ayetini bir şekilde olarnı oqup, üstüne üfürip, bizler olarnı bu şekilde qorçalaymız. Amma büyük insan, büyük insan namazını qılmaq kerek, orazasını tutmaq kerek, zekâtını vermek kerek, sadaqasını vermesi kerek. Onıñ içün biz bu şeylerge diqqat etmek kerekmiz. Bid'at, bid'at, yani aslında olmağan, amma bir vaqıt içinde daha soñundan ortağa çıqqan, aslı-astarı olmağan bir şeydir dedik. Peyğamberimizin sünnetiniñ bir tersidir bu, zıddıdır bu. İmam Şafii rahimehullah bir sözünde öyle aytqandır. Bir bid'at, bid'at, dinde olmağan bir şey, şu bid'at degenimiz, hurafe degenimiz şey, bir sünnetni silip süpürür. Bir bid'at bir sünnetni alıp kiter, yoq eter. Onıñ içün biz her daim bunı soracaqmız, ögrenecekmiz. Bütün yapqan işlerimizin temelinen bilecekmiz. Ne içün biz bunı yapamız, doğrumı, yañlışmı? Araştırıp yapacaqmız. Alla Teala bizge onıñ içün bir aqıl, fikir bergendir. Bizler böyle birisiniñ lafınen, birisiniñ lafınen yürgen insanlar olmamaq kerekmiz. Allah'ın ve Peyğamberimizniñ bizge köstergen yolunen yürmek mecburmız. Bularnen küreşmek, bularnen küreşmek epimizin boynumızın borcu. Bir musulman olıp, bularnen küreşmek kerekmiz. Çünki Allahtan başqa bizler başqa şeyge inanğanımızda, işanğanımızda, ondan bir medet, bir yardım beklegenimizde, bu bir problema olıp çıqa, itiqadiy, İtiqadiy, bizim veroubejdeniye degenimiz şeyge tesir ete. Bizim dinimizge tesir ete, imanımızğa tesir ete bu. Bazı şeylerni bizler bilmeyip yapqanımızda, insan bazı vaqıt farqında olmadan dinden de çıqa bilir. Çıqa bilir. Aytqan sözüne ve yapqan areketlerine diqqat etmek kerektir bir musulman. Yoqsa öyle qolay-qolay cennetke kirilmez. Allah'ın cennetini qazanmaq içün azçıq oğraşmaq kerektir. Birisiniñ etegine yapışıp da cennetke ketilmez. O salih bir qul edi, Allah'ın dostu edi, azizler meselâ, deymiz, e? Olar Allah'ın qulu ediler. Yaqın qulu, dostu ediler. E, senden ne fayda? Senden ne fayda? Yani bizler her daim bu suallerni öz-özümizge sorap, ona köre al-ayatımızı düzenlemek kerekmiz. Ve bid'at degenimiz şey, şunı da qayd etmek kerekim, İbadetnen ve itiqatnen sıñırlanması kerek. Meselâ, yañı olğan şey dedik da, bid'at, dinde temelde olmağan, amma daa soñundan ortağa çıqqan şeyler. Meselâ, minareler Peyğamberimizniñ zamanında yoq edi. Bu da mı bid'at, dep sorarsıñız. Meselâ, Allah tarafından yollanılğan Quran ayetleri, arekeleri yoq edi. Oglosovkaları, yani bu üstündeki çizgiçikler, mına bu hareke degenimiz şeyler yoq edi. Olar daha soñ, zaman içinde olar qonulğandır, musulmanlar çoqlaşqandır ve episi arap olmağanı içün, Olar qolay-qolay oqusınlar dep, insanlıqqa yapılğan bir yahşılıqtır, bu bir hizmettir. Bu da mı bid'at deyceksiñiz, bu da mı günahtır deyceksiñiz? Doğrumı? Aslında böyle degil. Biz bid'atnı aqide, yani bizim imanımızı oluşturğan aqide, yani bizim Veroubejdeniye deymiz biz buña rusçası, aqide, aqaidimizni ve ibadetimiz olaraq sıñırlandırmaq kerekmiz. Aqide ve ibadet. Muamelât degen şey bar, yani ibadetniñ uyğulanışı ve ya işte yaşav, yaşayışımızda bizim yañı-yañı vaqıtlar kele, yañı-yañı icatlar çıqa ortağa. Evelden olmayıp, şimdi var olğan şeyler bar. İslâm dini bunı yasaqlamay. Bularnen qullanmaq mümkün. Peyğamberimizniñ zamanında zubnoy şçötka degen şey yoq edi. O zaman misvaknen qullana ediler, tişlerini fırçalay ediler. Doğrumı? Biz bugün, biz bugün o şçötkanen, zubnoy pastanen temizleymiz tişlerimizni. Bular da mı bidat? Yoq. Aytqanım kibi, muamelatta, yani bizim ayatımızda yaşağanımız ve künden-künge artqan ve yañı çıqqan şeylerni qullanmaq mümkündir. Meselâ, evelden develerge mine ediler, biz bugün maşinağa, samolötqa minemiz. Bular bir bid'at degildir. Bunlar yañlış degildir. Yañlış olğan, işte, din dep Qabul etkenimiz, dinde olmayıp, amma biz onı din dep qabul etkenimiz şeylerdir. Aslı astarı olmağan, kene de qaytarıp aytam. Onıñ içün bizler, bizler buña çoq diqqatlı olayıq. Allah'ın bizge yollağan dinini yaşamağa tırışayıq ve bilmey olsaq bir şeyni bilgen insanlarğa sorayıq, dinni oquğan, ilimlerni, bu diniy ilimlerni alğan insanlarğa sorayıq, özümiz araştırayıq, özümiz araştırayıq ve doğrusını tapmaq içün ğayret eteyik. Yoqsa alımız perişan olur. Biz doğru yapamız dep tüşünirmiz, amma qıyamet kününde bizim ögümizge yañlış olıp çıqar o. Bu dindir, qılıçtan keskindir ve qıldan incedir. Bunnen böyle şaqa olmaz, böyle ciddiysizlik olmaz. Bu iş bayağı ciddidir. Bu epimizin boynumuzın borcu, dinimizni temelinden, esasından qorçalamaqtır. Alla Teala cümlemizni Allahu Tealanıñ bizge yollağan dinini ve Peyğamber Efendimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ bizge köstergen yolunı izlep, taqip etip, oña köre yaşağan qullarından cümlemizni eylesin. Çeşit türlü hurafelernen, Bidatlarnen, aslı-astarı olmağan şeylernen vaqtımıznı boş keçirmeyik, vaqtımız kerçekten qıymetlidir ve yarın-öbür kün pişman olmayıq. Azçıq da olsa, biz Allah'ın bizge nimet olıp bergen aqlımıznı qullanğan qullarından eylesin Alla Teala bizni inşalla. Aqlımıznı qullanayıq, ibadetimizni tam yapmağa tırışayıq ve Allahu Tealanıñ bizge vade etken, söz bergen cennetni qazanmağa tırışayıq. Alla Teala cümleñizden razı olsun. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Sağ oluñız. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim.